Bore da, bawb. Croeso cynnes i'n gwasanaeth Nadolig. Diolch am ymuno gyda ni heddiw. Mae'r Nadolig yn amser arbennig iawn, yn llawn gobaith, heddwch a llawenydd. Rŷn ni'n dathlu gan fod Duw wedi dod i ganol ein bywydau yn ei Fab Iesu Grist. Rŷn ni'n dechrau'n gwasanaeth gyda dwy weddi. Yn gyntaf, dyma weddi gan gymorth Cristnogol. O Dad Nefol, clyw ein gweddïau dros heddwch yn y Dwyrain Canol. Gweddïwn y daw'r argyfwng i ben yn fuan. Dduw Dad, bydded i'r rhai sydd wedi eu hanfon brofi o'th bresenoldeb a'th iachâd. Bydded i'r bobl mewn grym a dylanwad ddilyn llwybrau cyfiawnder, trugaredd a heddwch. Gweddïwn am gydnabyddiaeth o urddas a gwerth pob bywyd. Gofynnwn hyn i gyd yn dy enw di. Amen. Gweddïwn, Arglwydd, diolch i ti am dy gariad rhyfeddol ac am dy rodd amhrisiadwy i ni. Gofynnwn am dy help i ddathlu'r ŵyl yn llawen ac mewn moliant ac i gofio gwir neges y Nadolig yng nghanol yr holl firi. Yn enw'r baban Iesu, gweddïwn am fyd gwell i fabanod a phlant. Gweddïwn dros bawb sy'n gweithio dros heddwch. Gweddïwn am ddiwedd ar ryfel a gormes. Boed i neges yr ŵyl ennyn cariad ac ewyllys da ym mhedwar ban byd. Bendithia ein gwasanaeth ac aros gyda ni yn dy gariad. Amen. Cyd-ganwn, Rhif y Garol, 470. A welais ti'r ddau a ddaeth gyda'r hwyr, O Nazareth draw wedi blino'n llwyr? Bu rhaid i mi ddweud bod y llety'n llawn, A chlywais i'n sibrwd, pa beth a wnawn? A deimlai di heddiw fod rhyfedd wyrth Yn datod y cloeon yn agor pyrth? O tyred, o tyred, heb oedi mwy, I llety'r anifail i'w gweled hwy. Rhif y Garol 470. Heddiw, byddwn yn mwynhau stori'r geni trwy lygaid yr anifeiliaid. Bydd yn gyfle i ni edrych o'r newydd ar hanes sydd mor gyfarwydd ac annwyl i ni. Ganwyd Iesu yn y byd go iawn, i fyw fel un ohonon ni. Roedd anifeiliaid, yr asynnod, y defaid a'r camelod yn rhan o fywyd pob dydd. Mae presenoldeb anifeiliaid yn stori'r geni yn ein hatgoffa fod Iesu i bawb. Sant Francis o Assisi oedd y cyntaf i gynnwys anifeiliaid mewn darluniau o'r geni. Yn y trydydd ganrif ar ddeg, fe greodd olygfa o'r geni gydag ychen ac asyn. Roedd Francis eisiau atgoffa pobl bod Iesu wedi eni i deulu cyffredin a'i fod yma i'n hachub ni gyd. Y rhai tlawd a'r rhai sâl, yr unig, y cyfoethog a'r crefyddol. Brysia asyn bychan, brysia ar dy daith, brysia tua Bethlehem, o mae'r siwrne'n faith. Clip, clop, clip, clip, clop, brysia ar dy daith. Clip, clop, clip, clip, clop, o mae'r siwrne'n faith. Maer sydd wedi blino, brysia ar dy daith, brysia tua Bethlehem, o mae'r siwrne'n faith. Clip, clop, clip, clip, clop, brysia ar dy daith. Clip, clop, clip, clip, clop, o mae'r siwrne'n faith. Wel, am siwrne, ro'n i'n canol holl bagiau heb sôn am rhai. Roedd hi'n enfawr, Jwdian bach, ac wedi blino'n lân. Roedd hi dal mewn sioc. Roedd angel wedi dweud wrthi y byddai fam i fab Duw. Meddyliwch. Roedd yr hewl yn brysur iawn y noson honno, 70 milltir o Nazareth i Fethlem, a'r traffig yn drwm. Oedd yn waeth na'r M4 ar ŵyl y banc. Bai bleidin Cesar Augustus oedd e, y big boss yn Rhufain. Oedd e eisiau cyfri ei bobl. Oedd yn rhaid i bawb yn lle cawsont eu geni. Doedd Joseph ddim yn hapus. Roedd e'n colli diwrnod o waith ac yn poeni am Mair. Roedd e mewn sioc hefyd. Roedd Bethlehem yn llawn dop. Miloedd ym mhob man. Roedd Joseph yn rhy hwyr yn bwcio llety. Doedd dim un gwesty na Airbnb ar gael. Dylse fod i trio Premier Inn. Yn y diwedd, ar ôl cnocio ar bob drws, fe gawson ni le i aros, mewn stabal. Dim ond un seren oedd gan y stabal fach yna, ac roedd honno'n sglein yn yr awyr uwchben. Yn ystod y nos, ganwyd baban Mair. Iesu oedd e. Doedd unman iddo gysgu heblaw am y pretzel. Ie, ein man bwyd ni. Ond doedd dim ots. Ry'n ni gyd yn gwybod bod y babi yma'n sbesial. Mab i Duw. Tywysog i'r holl fyd. Ry'n ni mor lwcus i fod yma. Bydden ni wedi cario Mair am 700 milltir i weld e. I orwedd mewn preseb roedd creuwr y byd, nid oedd ar ei gyfer na gwely na chryd. Y sir oedd yn syllu ar dlws yn brefu, y baban feffroes, nid ofnodd cant gwyfau na throfau un loes. Rwyf Iesu'n dy garu, o edrych i lawr, a safwr fy ngwely nes dyfod dy wawr. Tyrd Iesu i'm hymyl ac aros o hyd, i'm caru a'm gwylio tra bwyf yn y byd. Bendifia blant bychain, pob gwlad a phob iaith, a dwg ni i'w gwmni ar derfyn ein taith. Cudd Ganon, Rhif y Garol, 474. Sisial ar awel, awel fwyn, dros fryn a dôl, o gwmpas Bethlehem, ymhell bell yn ôl. Ŵyn bach mor wyn â rod, branciau yn ffôl. Gwyliau'r bugeiliaid hwy, mell bell yn ôl. Cana angylion llon uwch bryn a dôl, fwyn garol iddo ef, mell bell yn ôl. Ac er mai preseb gwael roedd iddo'n gôl, daeth Crist i Fethlehem, mell bell yn ôl. Rhif y garol, 474. Roedd hi'n noson oer ar mynydd ger Bethlehem, ac yn ddu fel bol buwch. O'n i gyd yn cwtsio o flaen y tân gyda'r bugeiliaid. Yn sydyn, llenwodd yr awyr gyda golau llachar, roedd i gyd yn teimlo'n disgyn bob i tir. Ges i ofyn y dim ofn arna i. Roedd hi'n meddwl roedd y parc yn tân gwyllt a roedd yn hollol ffantastig. Ro'n i hyd ddechrau erbyn hyn ac yn llawn cyffro. Roedd canu hyfryd, ac yna daeth y angylion i'n gweld ni. Peidiwch â bod ofn, mae gen i newyddion da i chi ac i bawb ym mhobman. Heddiw ym Methlehem, mae mab Duw wedi eni. Mae'n mynd i achub bawb. Mae croeso i chi fynd i weld e. Ogoniant i Dduw, hwrê i Dduw. Tu ôl i'r angylion, roedd cwmwl disglair. Rhyfedd, ond nid cwmwl oedd e. Criw mawr o angylion oedd yno, yn goleuo'r tywyllwch, ac roedden nhw'n canu cân hyfryd. Yn ôl i'r angylion i weld, roedd yr roedd y bugeiliaid wrthyn nhw ar unwaith i weld y brenin newydd. A ninnau hefyd. Ro'n i eisiau weld y palas moethus, y trysor, y bwyd ffansi a'r gweision. Bant â ni! Gaethon ni surprise enfawr i weld y baban mewn stabal. Dyna'r math o le bydd hi'n ffeindio ni, nid brenin. Ond oedd y ffaith i weld y brenin wedi cael ei eni mewn stabal i dangos bod pa fath o berson fydd Iesu. Bydd yn edrych ar ôl pobl gyffredin, pobl dlawd, a Iesu i bawb. Roedd Iesu fel bugail, yn arwain ei bobl ac yn gofalu amdanyn nhw fel mae'r bugeiliaid yn gofalu amdano ni. Dyna reit. Roedd y bugeiliaid yn gwybod bod hanes yr holl byd wedi newid gyda geni'r Iesu. Dyma nhw'n dweud wrth bawb beth oedd wedi digwydd a beth oedd yr angylion wedi dweud. Roedd pawb glywed am y baban newydd yn rhyfeddu. Aeth y bugeiliaid yn ôl i'w gwaith gan ganmol a moli Duw am bopeth roedd nhw wedi'i weld a'i glywed. Bendigaid nos a'r sêr yn serio wenu y sanctaidd nos pan y ganwyd ein Crist. Di fi ein byd a llawn o boen a thristwch nes gwariodd bore bendigaid yr iôr. Mewn gobaith llon mae'r cread yn atseinio a sain gorfoledd beunydd yn ei gan. Syrth ar dy lin, o gwrando'r gan yr engyl, o sanctaidd nos y nos, daeth Grist i'n byd. Bendigaid nos y nos, bendigaid nos. Bendigaid nos, tywyned y goleuni, o'r nef daeth mab bendigedig i'n byd. Rhyfedd o wyrdd ar tlawd mewn preseb, cynghorwr Duw mewn cadachau yn ddyn. Cadan Iora, thag pob dragwyddoldeb ar luniau Mair fe gai tywysog hedd. Sydd ar dy lun, o gwrando gan yr engyl, o sanctaidd nos y nos, daeth Grist i'n byd. Bendigau nos y nos, bendigaid nos. Ymunwch gyda ni i ganu'r gafon nesa, 468. Tua Bethan Fydd, awn yn fentau gryf ac addolwn ef. Gyda'r chwythau un o'n ninnau a'r chwibau at y crud. Tua Bethan Awen gyda chalon lawen a phenliniau wnawn. Tri gwrdoeth yn teithio'n fri, bob un ar gefn ei gamel, Tri gwrdoeth yn teithio'n fri, dyn y ten yn Bethlehem. O, le daeth y seren hon, mae'n rhaid i ni ddarganfod, fe fyddwn ni'n cael Pan ddwedodd y doethion bod nhw eisiau dilyn seren o'r brenin newydd, o'n i'n meddwl bod yn bonkers. Be sy'n bod ar fap? Di satnav? Ond roedd yn glyfar iawn, y trigwr doeth, ac yn gwybod pob dim am sêr. Roedd seren newydd ddisglair wedi ymddangos yn y nen. Roedd neb wedi gweld o'r blaen. Ac felly, dyma ni'n dilyn y seren am amser hir iawn. Roedd y seren yn hofran uwch Bethlehem, ac aethon ni i ofn i'r brenin Herod gerllaw yn Jerusalem, oedd yn gwybod am y brenin newydd. Roedd golwg od iawn ar ei wyneb pan glywed am y brenin newydd, ond chwarae teg, roedd rili eisiau cwrdd ag e, felly dwedodd wrthon ni i gario ymlaen i Bethlehem, a rhoi gwybod pan byddwn ni wedi ei ffeindio. Er ein bod ni wedi blino'n lân, rydyn ni'n edrych ymlaen at weld y brenin newydd. Ond am sioc, roedd y sêr uwchben y stafell. Dyw cymerod clyfar fel ni ddim yn mynd i lefydd fel 'na. Mae stablau ar gyfer yr anifeiliaid cyffredin. Ond, dyna lle roedd y baban bach yn cysgu mewn preseb gyda'r asynnod a'r defaid o'i gwmpas e. Fe syrthiodd y doethyn ar ei gliniau a'i addoli. Roedd yn gwybod ei fod yn frenin go iawn. Dyma nhw'n rhoi anrhegen iddo, aur, pys a myrrh. Aur yw brenin y metelau, ac ers cyn cof mae'n cael ei gysylltu gyda brenhinoedd. Yn y Baban Iesu, gwelodd y doethion brenin yr holl fyd. Ail rhodd y doethion a thus, persawr gwerthfawr sy'n arogli hyfryd. Roedd rhoi thus yn dangos bod y doethion yn deall mai mab Duw oedd Iesu. Y trydydd anrheg oedd myrrh. Roedd yn cael ei ddefnyddio fel persawr neu foddion, ac roedd yn arwydd bod Iesu hefyd yn berson ac y byddai'n marw dros ei bobl. Roedd yr awyrgylch y noson honno yn arbennig. Am fraint, mam Wyn. Mae'n cofio i byth, ac yna fe ddigwyddodd rhywbeth rhyfedd. Rhybuddiodd Duw y doethion mewn breuddwyd i beidio mynd yn ôl at Herod. Ac felly, yn ôl â ni, dwyrain yn syth bin. Rhif y Garol 465. Draw yn nhawelwch Bethlem dref, daeth baban bach yn geidwad byd. Doethion a ddaeth i'w weled ef, a chanodd angylion uwch ei gryd. Draw yn nhawelwch Bethlem dref, daeth baban bach yn geidwad byd. Rhif y Garol 465. Welon ni mor ddau a ddaeth gyda'r hwyr, o Nazareth draw wedi blino'n llwyr. Ond mae'r hanes i gyd ar gof a chadw i ni. Rydyn ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gwrando ar y stori o bersbectif ychydig yn wahanol. Os byddwch yn chwilio am anrheg deg, yr anrheg gorau erioed, waeth heb a chwilio o dan y goeden, gan na fu yno erioed. Yr anrheg Nadolig mwyaf un a roddwyd i'r byd i gyd oedd Crist y baban bach mewn preseb ym meudy Llwm yr Ych. Brysiwch lawr y grisiau, sylwch ar bresantau, big mawr coch a gair, doli ddeli mair. Teulu a pherthnasau a ffrindiau gyd yn cwrdd, mae'r twrci ledi'n werth i'w weld eisteddwch wrth y bwrdd. Nadolig llawen i chi gyd, i deulu mawr y byd. Yng nghanol sŵn y dathlu, oes na le'r Iesu, neu ydy'r llety'n llawn o hyd? Brysiwch at y preseb, syllwch ar ei wyneb, Iesu faban Mair yn y gwely gwair. Doethion a bugeiliaid yn ymgrymu yn ynghyd, gadewch i ninnau fynd i weld a phlygu wrth ei gryd. Nadolig llawen i chi gyd, i deulu mawr y byd. Yng nghanol sŵn y dathlu, oes na le'r Iesu, neu ydy'r llety'n llawn o hyd? Nadolig llawen i chi gyd, i deulu mawr y byd. Yng nghanol sŵn y dathlu, oes na le'r Iesu, neu ydy'r llety'n llawn o hyd? Ydy'r llety'n llawn o hyd? Gweddïwn. Dduw pob taith ag antur, bydd gyda ni wrth i ni ddathlu Nadolig. Diolch am dy rodd anhygoel i ni, Iesu Grist. Helpa ni i ddilyn dy oleuni fel y gwnaeth yr anifeiliaid, y bugeiliaid a'r doethion. Rhoi ni'r nerth a'r awydd i wneud daioni yn ein cartrefi a'n cymunedau, a diolch am bob caredigrwydd a brofwn. Bendithia ein dathliadau a helpa ni i gofio, drwy'r cyfan, y rheswm dros y dathlu. Aros gyda ni yn dy gariad. Gweddïwn y byddi di'n helpu pobl i ddeall gobaith, llawenydd a heddwch y Nadolig hwn, yn enwedig y rheini mewn angen. Amen. Diolch am ymuno gyda ni bore yma. Gorffennwn ein gwasanaeth trwy gyd ganu rhif y garol 452, Clywch i'r Nef. Clywch i'r Nef yn seinio'n un, henffych eni ceidwad dyn. Heddwch sydd rhwng nef a llawr, Duw a dyn sy'n un yn awr. Dewch pob cenedl is y rhod, un o'ch ar angyloedd glod. Bloeddiwch oll â llawen drem, Ganwyd Crist yn Methlehem. Clywch i'r nef yn seinio'n un, Henffych eni ceidwad dyn. Rhif yr emyn 452. Yn wylaidd plygwn nawn i frenin yr holl fyd. Cans ti, ein tad, sydd yn ein borth a'n cymorth cry o hyd. Yng nghwmni'r teulu'r ffydd, yn biliwn yn gytûn, am i ni gael yr uchel fraint dy gwmni di dy hun. Er mwyn ei enw sanctaidd. Amen.